xam phaj phaj lawm yuav ua li cas toj. Xam phaj mus Meskas EP 4. Yog koj mloog los txog qhov no no ces kuv ntseeg tau tias koj twb xam phaj tau lawm pem yom. Congratulations os, zoo siab nrog koj na. Tiam sis tom qab uas koj xam phaj tau lawm yuav ua li cas? Tam sim no ces kuv ntseeg tau tias koj yuav zoo siab heev li. Tiam sis tos kuv tseem yuav qhia dab tsi rau nej sawv daws na. Yog koj mus xam phaj phaj hnub ntawd lawm ces tej zaum koj thiab koj tus hlub neb kuj yuav npaj yuav pib nyob hoom thiab npaj khoom dab tsi dab tsi rau koj yuav mus rau teb chaws Amelikas. Ces ob yam tseem tseem ceeb uas kuv tus kheej kuv npaj yav tag dhau los no ces yeej yog ib yuav pib nyob hoom, ob ces yog koj npaj koj cov eka xas tseem ceeb uas koj yuav coj mus siv rau teb chaws Amelikas seb muaj dab tsi. Kev yuav pib nyob hoom no ces kuv neb nam rau nej sawv daws tias tsis txhob rawm yuav thaum uas koj xam phaj tag nrho na, rau qhov thaum uas kuv xam phaj tag nrho ces kuv thiab kuv tus txiv wb kuj npaj tias wb yuav pib nyob hoom no yom, tab sis kuv kuj tsis paub tias tam sim no nws zoo li cas lawm. Thaum xuaj uas kuv mus xam phaj ntawd no ces yog koj xam phaj phaj lawm ces lawv tsuas qhia hais tias koj xam phaj phaj lawm, lawv muab ib daim ntawv rau koj es kom koj muab koj phau passport rau lawv, ces lawv coj mus ntaus visa tag nrho li ib as thiv koj mam li mus nqa visa no na yom. Tiam sis txog hnub uas yuav nav mus nqa visa ntawd ces lawv kuj rov qab hu kuv ib zaug ntxiv kom kuv rov qab mus xam phaj dua ib zaug ntxiv thiab na. Yog li ntawd ces kuv rov qab tau mus xam phaj dua. Thaum kuv mus xam phaj ces kuv phaj tiag tiag lawm lauj no ces lawv mam li hais tias lawv rov qab teem dua lwm as thiv ntxiv thiab los yog ib ob as thiv tom ntej koj mam li mus nqa visa thiab. Yog li ntawd ces koj yuav tsum nej cai zoo zoo hais tias koj twb mus nqa kiag tau koj phau passport lawv ntaus visa rau hauv tuas yaj ib yam daim duab ntawm no lawm es koj mam li nrog koj tus txiv neb mam sib tham yuav pib nyob hoom neb thiaj li tsis poob nyiaj na. Ho kev yuav pib nyob hoom thiab saib pib nyob hoom li cas no ces kuv mam los qhia nej rau lwm daim EP os. Yog nej ho xav paub thiab no ces ho pab nias huas cai rau kuv thiab na. Ua tsaug.